Tuini hi March ni 13, 2026, tlawngkai ni nga a si ih, zinglam thuthang pawl hlawmkhawm awknak kan run nei sal ding. Kan thuthang pawl tla cu Iran Supreme Leader thar hro a suang, innhnen ram pawl a hringhro. Software pakhat te hman mipi million lenglo uk thei. Nikhat ah voikhat lawng tialh thei lei ngah thlang ding. Calreng an pho lai ah ruah a sur ciamco ih tualsungmi pawl an buai zet. Falam peng ah ralhrang ṭih ih raltlantu lak ihsin kum 76 mi rualban lo putar pakhat a hlo ti pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngaisak dingah kan lo sawm. Iran Supreme Leader thar hro a suang, innhnen ram pawl a hringhro. Iran cozahpi in Supreme Leader thar ih a hrilmi Khamenei fapa pahnihnak Mojtaba Khamenei cu mi hrek in a thi an ti. Mi hrek in a thi lo an ti rero lai ah a hmaisa bik hrang Iran mipi thucahnak a nei tiah a thucahmi cu Iran TV ah siarsuahnak an nei. Supreme Leader thar Mojtaba Khamenei cun innhnen ram, Gulf ram pawl, nan ram sungih US ralkap hmunkhuarnak hmuahhmuah phit thluh uh. Culo asile kan do rero ding. Kan rampi in siatsuahtu cu sumpai in asilole an neihmi pawl siatsaknak in ka lehrul tengteng ding a si. Iran a tluk cun kiangkap ram pawl khal nan tlu ve cih ding. Curuangah nan duh hril uh. Hormuz tikel kha kan phit vivo hrih ding, tiah US, Israel le innhnen ram pawl ralrinnak a pe. Daily Mail thuthang cun Mojtaba Khamenei hi February ni 28, 2026 ah khan US le Iran bom thlaknak ruangah hriamna zet a tuar ih tu khal cangvai thei lo, biak theih lo, coma ah a um tiah an rel. Daily Mail thuthang cun Supreme Leader thar Mojtaba Khamenei thucah ti ih tuini an relmi cu thil dik a si lo, thil cang thei a si lo a tinak a si. In kap nawn lo ih ral cawhkuan kan phutmi in pek ahcun kah colh kan lungkim tiah Iran President in rel. Israel le America hin hmailam khalah kan lo kap nawn lo ding ih ral cawhkuan kan phutmi le leitlun ramdang theihpinak in an lungkim ahcun do awknak colh kan lungkim ko, tiah Iran President Masoud Pezeshkian in a rel. Israel le America ram hnih an do thokin tuini tiangah an lu bik Ali Khamenei telin mi 1200 an thi zo ih mi 10000 luan in hriamhma an ngah zo thu Iran thuneitu pawl in thu an suah. Tui buainak reh khal sehla Israel in Iran ram in do leh thei tiah Iran acozah lam an thin a phang thup thu ṭuanvo neitu pawl in Bloomberg hnenah a sim. Software pakhat te thawn mipi million lenglo uk thei. Zingthawh veten thuthang siar ding, thawhhlam einak ding hrang paisa pek ding, hnaṭuan fehnak hrang taxi san ding, rualpi pawl thawn cakuat awk ding, tidai bill, meisa bill pek ding, vanzam ticket lei ding. Hitivek nitin thil tuahmi pawl software pakhat te ihsin tuah theimi nuntu khuasak dan cu vun mitthlam hman a remcang in awlsam zet si lo maw? Asinain himi app parah na ṭongmi hmuahhmuah, na siarmi hmuahhmuah, hmun tinin a fehnak cu hmuh theih lomi acozah thlingthlatu pawl in an mit kaupi thawn ziangtik caan khalah an rak lo zoh ringring a si thei. Hihi suangtuahnak men science zuknung sungih thuanthu a si lo aw. Nitin million 1000 lenglo pawl ih hman tengteng ṭulmi China ram ih hminthang WeChat timi super app pi in a takin a fehpimi cu a si. China cozah cun Tencent company ih neihmi hi platform tumpi hmangin a ram mipi pawl ziangtin a kai bet ti cu kan zingzoi tlang pei. China ram ahcun Facebook, X, Twitter, YouTube, Google hi bangtuk ram tin ih hmanmi platform zate Great Firewall ti kawhmi mangbangza internet pharpi thawn a kharhpit ṭheh. Curuangah China ram mipi hrangah cun WeChat cu hril ding si loin hman tengteng ṭulmi thil pakhat a rung si. A poimawh sawnmi cu WeChat cu social media sawhsawh men si loin rammi sinak ID vek le paisa bawm tluk a si. Online thil tinak zate cu hmin dik, phone number, hmalpungṭin number thawn a pehzom aw ṭheh. Curuangah online par ih cangvaihnak hmuahhmuah, click hmetmi hmuahhmuah cu direct in a sul hnu lak ṭheh a si. WeChat a thununtu a hleice in hmanrua a simi cu sanman sensor AI system pawl a si. Acozah na dokalhnak catluan khat asilole an khapmi zuk pakhat te cu na rualpi pakhat hnenah na rak kuat kan ti pei cu. Cuih ca cu khatlam na kuatmi hnenah a thleng lo. A ṭihnung zetmi cu na phone sungah cun kuat zo in a lang nain a rak dongtu hrangah cun a phone sungah zianghman a lang lo. Shadow ban system an rak hmang. A san le vang ralrin peknak zianghman um loin na aw pawl cu thli lakah an thamral ṭheh a rak si. Sensor system cu politic dinhmun par ih zirin a tikcu le caan a thleng danglam aw. Tahṭhimnak ah duhphorhnak pakhat a um veten cuih thu thawn pehparmi ṭongfang thar pawl, zuk pawl cu company lam ih sensor system sungah kom ṭheh a si zo ih a fehnak zin tancahsak a si ṭheu. Canada ram Toronto University Citizen Lab ih zingzoi dan vek a si le a mak zetmi thuthup pakhat an hmusuak. WeChat cun China ram sung ih account pawl cu nasa zetin censor a tansak nain ramdang thleng account pawl cu cutlukin a tansak lo. Asinain ramdang ihsin hmangtu zalen zet ih politics zuk pawl, ṭongfang pawl kuat awk tonmi cu cet ihsin zirnak, machine learning thiamnak thawn a dunglam ihsin a rak ru rero ṭheu. Cuihsin a cuih result data pawl cu zirnak ah an rak hmang ih ramsung ih a ruk ih hmangmi pawl cu dik sinsin in censor tancahsak dingah an hmang sal. Sim duhmi cu ramdang ih hmangtu pawl cun China acozah ih censor system tihriam ṭha sinsin dingin theih lo sungah a rak bawm vek khi a bang. WeChat ah mipi theihlarmi thuthang hmunpi pawl, milar influencers pawl ih account pawl cu acozah cun a rak thlingthla ringring ih an duh lo zetmi thuhram an ngan ngah pang cun hlonhlohsak, account phihsak ti pawl cu an ti zungzal a si. Asinain an hrekkhawnmi dan hleice cu group chat pawl an si. Mipi tel tamnak group chat ahcun acozah ih duh lomi thu pawl an tel ve tein a kuattu hleiah cuih group dintu admin telin kaih le hremnak pek theihnak dan an suah. Curuangah anmah admin pawl rori in buainak thleng lo dingin group sungih mipi pawl cu an kil ṭha fekfek, control thei ding dinhmun in an tuah hai. 2017 kum ah an rak suahmi cyber kilhimnak dan le thlingthlaknak dan pawl ah technology thiamsang company pawl cun a hmangtu pawl ih data pawl cu acozah ih an dil asile an pek tengteng a ṭul. Ṭhimnak ah nang cu WeChat parah acozah na rak soisel pang ih na account an rak lo phihsak kan ti ding. Ramdang ahcun Facebook account siat ruangih a thar tuah sal vek men kha a si lo. China ram ahcun WeChat account phihsak cu digital sual dan buarnak thawn a bang aw. Paisa pek in a ngah nawn lo, rawl dawr ah bill pek a theih nawn lo, taxi san duh khalle COVID lai ahcun damcah hrisel thu QR code hmuh thei lo asile a lengsuah vah khal a theih lo tuk a si mai. Hi hnakin a besia vivo asile social credit system le blacklist ah khum tuar in tlangleng ticket, vanzam ticket leinak khapsak, a hrekkhat subway tla cu palik pawl in innsangka rak king tiangin pehpar awmi a tum sinsin thei. Hi system pi hin a sel zawng ih a hlawhtlinnak cu ram mipi in an ṭih ngaingai ih anmahte ka hup aw dingin an tuah thei. Mi tam sawn ih kan rak zum dan ṭheu WeChat cu software satliah pakhat menmen a rak si lo riai. Hi vek tein software pakhat tein mipi million 1000 lenglo cang thei lo dingin a rak kai pet thluh thei a si. Nikhat ah voikhat lawng tialh thei lei ngah thlang ding. Mani March ni 12 ihsi thokin Naypyidaw, Yangon, Mandalay le Taunggyi khuapi pawl ah bike le motor pawl nikhat ah voikhat lawng tialh thei lei theih a si thlang ding thu Ministry of Energy in mizan ah thu an suah. Motor le bike pawl nikhat ah tialh thei voi hnih voi thum lei lo dingah wheel tax license in barcode le information pawl application ah thun in an check thlang ding a si. Hi an tuah tum dan vek ih an tuah ṭheh hnuah a ṭulsammi pawl tuah bet in khuapi dang pawl khal hi vekin fehpit an tum thu theih a si. Calreng an pho lai ah ruah a sur ciamco ih tualsungmi pawl an buai zet. Chin ram Mindat peng ah mani March ni 12 sun ah ruah a sur ciamco ruangah calreng thawn sumdawnnak a neitu pawl an calreng phomi ruah in a toih ih an buai celcel tiin tualsungmi mi pakhat hnen ihsin thuthang kan ngah. Kan dung hrawng ihsin nikhua a ṭha lem lo, khua a dur, khua a ri, asinain ruah cu a sur hrih lo. Mani ihsin ruah a sur thok, calreng pho lai tak fang le a si ih kan buai zet tiin tualsung lo thlopa mi pakhat cun a rel. Nitin deuhthaw in nikhua a sia, ruah sur ding kan phang zet, ni hnih a si zo, ruah hmai tete a tlaknak hi. Hmun ṭhenkhat ahcun ruah hmaite lawng a tla ih ṭhenkhat ahcun furpi vek rori in ruah a tla. Kan calreng phomi a ro ṭha hrih lo ih kan buai nasa tiin a rel thu Zalen Thuthang cun a tarlang. Mindat ih hmun ṭhenkhat ahcun calreng an zuar thei lo ruangah an ngaihsak nawn lo. Asinain hmun ṭhenkhat ahcun a hring in siseh, a ro in siseh, a zuar thei an tum ih calreng hnaṭuan an thok rero laifang lawng a si tiah theih a si. Ruahsur caan lopi ah ruah a sur ciamco cun kan calreng pawl a siatsuah ṭheh ding, an mawr ṭheh ding ih kan zuar ṭha thei nawn lo ding tiin a rel bet. Mindat peng ih calreng thawn pumcawmnak a neitu midang pakhat cun hitin a sim ve. Rambuai hnu ihsin tuikum hi calreng man a kai bik. Asinain motor man le gate ih sumpai pek pawl thaw cun ziang ngai khal a tang cuang lo. Tuvekin nikhua a siat betbet cun ziang ngai khal kan khawl thei zik lo tiin a rel. Tufang ah calreng a hring cuai khat hi Myanmar kyats 2500 kiangkap a si ih a ro cuai khat hi Myanmar kyats 16500 kiangkap a si. 2021 kum ralhrang pawl ih rampi uknak an lak hnu ihsin a man a kaisan bik kum khal a si. Rambuai hnu ahcun calreng a hring cuai khat 500 le a ro cuai khat 500 tiangin a man a rak tla dah. Falam peng ah ralhrang ṭih raltlantu lak ihsin kum 76 mi rualban lo putar pakhat a hlo. Chinram Falam peng ih hmunram nornak a neitu ralhrang pawl ṭih in tualsung mipi pawl cu raltlan in um rero ih kum 76 mi rualban lo putar pakhat a hlo ih tuihni tiang an hawl hmuh hrih lo thu tualsung mi pawl cun an rel. Falam peng Hlanzawl khua ih um kum 76 mi Pa Kap Lian Thang cu kan dungthla February ni 26 ah ral a rak tlan ve ih a raltlannak lamzin ah ralhrang pawl thawn an tong aw duk dih ti tiang a thuhla theih a si. Himi sun ihsin tuihsun ni tiang a hnuhma hmuh ding a um nawn lo. Cun amah hi ṭong thei lomi rualban lo pakhat a si thu theih a si. Ralhrang pawl in khuasung an ra naih hrethro ti kan theih ve tein kan tlan ṭheh. Mah le remcannak ih tlan a si ko. Cutiin Pa Kap Lian Thang ih a tlannak lam cu ralhrang pawl ih lamzin a rak si ngelcel. Ṭong le a ṭong thei lo, kan thusimmi le a theithiam ciah lo ruangah tuvekin amah pakhat lawng a rak tang a si hmang. Himi sun ihsin tuihsun ni tiang a hlo bembem tiin tualsungmi mi pakhat cun Surbung Thuthang hnenah a sim. Cun kan tung March ni 8 ah Tuphei khua, Rawnzam khua ih ummi Pa Van Ro Lian ih innhmai rori ah ralhrang pawl ih thahmi zo a si ti theih lomi mipa pakhat ih ruak an ser thu tualsungmi pawl cun an rel. Himi ruak an sermi hi tuih a hlo kan timi kum 76 mi Pa Kap Lian Thang ih ruak a si men thei tiin an ruahnak an rel. Himi ruak hi a ruak an ser ni March ni 8 ah khuatlang in meisa ur in vuinak an neih thu theih a si. Tuih ruak kan sermi hi amah a si ko ding, a si tengteng ding ti cun kan rel thei lo nain zatek tam sawn cu amah a si thei ko. Tu cu a ruak meisa in kan ur zo tikah zingzoi bet theih a si nawn lo tiin tualsungmi mi pakhat cun a rel bet. Ralhrang pawl cun Falam khuapi la sal thei dingin Lairawn, Kale khuapi ihsin January ni 21 ah thazaang silhkhahnak an nei bet ih February thla sungah Falam peng sungah an lut thei fang a si tiin tualsung thuthang hram pawl cun an tarlang. Chinram Falam peng Lumbang khuaram sung ih lo lak ih a ummi dum pakhat ah dumti a pe rerotu nunau pahnih te cu ralhrang pawl in meithal in an kap ih a naunu sawntu cu hriamhma besia zet ih a ngah thu theih a si. Kan dung March ni 10 sun ah Falam peng Lumbang khua Selkong ih lo pakhat ah Pa Vum Lian Uk le Nu Nuam Sawn te fapa Salai Van Ro Thawng le an fanu Mai Khrih Nun Par te unau hnih cu dumti an paih rero lai ah ralhrang pawl in nauhak an si timi ruahnak sih tettiat te hman nei loin le leitlun dan pah bal in an kap tiah theih a si. An unau in lo ah ti an paih rero. Cucu uico aa rual pawl in an rak kap. An naunu sawntu ih hriamhma hi a besia zet tiin kan thei. Cun a upa sawnpa kha cu an kai ih tu tiang an thlah hrih lo tiin tualsungmi pakhat cun Surbung Times thuthang hnenah a sim. A nauta sawntu Mai Khrih Nun Par ih hriamhma hi a besia zet ruangah ralhrang pawl cun mani March ni 12 zanlam ah Lairawn ih ihkhunza sizung ah an kuat thu theih a si. Asinain a upa sawntu Salai Van Ro Thawng cu ralhrang pawl in tu tiangin an kai ringring lai tiah theih a si ih a dinhmun ziangvek a si thu khal theih a si hrih lo. Tuizing lam kan thuthang cu hi hmuan kan duhtawk hrih ding. Zanlam ah thuthang thar thawn kan tong leh sal ding. A cem tiang rak ngaisaktu nan zate parah kan lungawi.